Wrth i ni ddechrau'r gwaith o osod gyllideb gytbwys ar gyfer 2026-27, hoffwn esbonio yn syml sut mae'r cyngor yn gwario ei arian. Ar gyfer 2025-26, 209 miliwn oedd y gyllideb revenue a osodwyd i ni. Bydd y gyllideb ar gyfer 2026-27 yn dibynnu ar sawl peth, gan gynnwys yn setliad ariannol o Lywodraeth Cymru, faint o arbedion allan ni'n wneud a faint o incwm allan ni'n greu. Y lefel y costau cynyddol rydym yn ei wynebu enghraifft chwyddiant ar galw ar wasanaethau statudol fel gofal cymdeithasol, ac yn olaf pa lefel y bydd y dreth y cyngor yn cael ei osod ym mis Mawrth. Os ydym ni'n meddwl am gyllideb gyfan y cyngor fel papur degbynt, newn ni esbonio sut mae hwn yn cael ei rannu ar draws yr holl wasanaethau. Am bob degbynt, mae'r cyngor yn gwario 2.50 ar ofal cymdeithasol. Mae hyn yn golygu gofal cymdeithasol i bob oedran, o blant i oedolion. Bod ni'n byw mewn sir hardd, mae gennym hefyd boblogaeth sy'n hyneddo, felly mae'r galw ar y 2.50 hwnnw yn cynyddu. Dyna pam rydyn ni'n neillio cymaint amser, arian ac ymdrech ar geisio gwella annibyniaeth pobl, enghraifft gwneud gwell defnydd o dechnoleg a hybu ymyrraeth gynnar a dull ataliol. Yna, ni'n gorio 2 ar ysgolion a dysgu gydloes, gan ddarparu addysg gyn plant a'n pobl ifanc mewn 41 o ysgolion ledled y sir, gan gynnwys darparu hyfforddiant, galwedigaethol ac ymrwywaith o wasanaethau diwylliannol. Ac mae punt hefyd yn mynd at wasanaethau priffyrdd ac ymgylcheddol. Pethau fel casglu 30,000 tunnell o wastraff y flwyddyn, greanu 464 km o ffyrdd gweledig sy'n gyfateb i yrru o Aberystwyth i Lundain, a chynnal 2,267 km o briffyrdd. Mae hynny'n gyfateb i yrru o Aberystwyth i Barcelona ac yn ôl. Yna mae gennym gwbl o bethau na allwn ei osgoi. Pethau mae rhaid i ni wario rent, doed a ddel. Mae 30 ceiniog fel yn cyfraniad at arddoll ar awdurdod tân i ariannu gwasanaeth tân ac achub canolbarth a gorllewin Cymru. 30 ceiniog gwenu ar gwastau cyllido cyfalaf, sef cyllid i adeiladu ysgolion newydd, cynllun amddiffyn arfordir a Bryan ac ail-wynebu priffyrdd. 40 ceiniog gwenu ar ein cynllun gostyngiadau'r dreth y cyngor i helpu pobl ar incwm isel gyda dreth cyngor. Mae hwn yn fuddal prawf modd, felly bydd y swm y mae person yn ei gael yn dibynnu ar incwm, cyfalaf ac ymgylchiadau. Wedyn mae yna 10 ceiniog ar lwyfansau aelodau i sicrhau iawndal teg a rhesymol i'n aelodaeth etholedig mwyn cefnogi ac annog cynrychiolaeth amrywiol. A beth sy'n weddill o'r degbynt? Dim ond punt 40. Mae rhaid i hwnnw gwmpasu'n holl wasanaethau eraill. Pethau fel cyswllt cysmeriad, hymgyrch a digidol, gan gynnwys cofrestryddion, llyfrgelloedd a chanolfannau hamdden. Gwasanaethau democrataidd, gan gynnwys cofrestru etholiadol ac etholiadau. Yr economi adfywio, gan gynnwys rheoli datblygu, gorfodi cynllunio, a 6,550 km o hawliau tramwy cyhoeddus, sy'n fwy na holl arfordir y deyrnas gyfunol. Cyllid a chaffael, sy'n cynnwys asesiadau ariannol ar gyfer preswylwyr sydd angen gofal cymdeithasol a phrosesu'r dreth y cyngor ac ar dreth y busnes. Wedyn mae'r gwasanaeth cyfreithiol, llywodraethu pobl a therminidiaeth sy'n darparu adnoddau dynol a chymorth cyfreithiol i holl wasanaethau'r cyngor ac ysgolion. Ac yn ola, polisi, perfformiad a diogelu'r cyhoedd, gan gynnwys iechyd ar ymgylchedd, trwyddedu, safonau masnach, cwynion, polisi a phartneriaethau. Mae'n fater o gydbwyso, a ni ddim am gyfaddawdu ar y gwasanaethau hynny rydyn ni'n gynnig i trigolion Ceredigion. Gyda chostau yn codi oherwydd ar y gyfyn costau byw ac effaith chwyddiant, rhain ar hyn o bryd yn gwynebu bwlch yn y gyllideb, ac mae'r cynnydd yn y dreth cyngor yn rhywbeth am rhaid i ni ystyried yn ffodus. Felly, hoffwn glywed oddi wrthoch chi. Rhowch gynnig ar yr efelychydd gyllideb a sicrhewch eich bod eich llenwi'r holiadur ar-lein i ddweud eich dweud a cyflwyno eich safbwyntiau i ni. Bydd canllawau ar hyd y ffordd a fydd yn ysbynio beth yw beth a pam na allwn newid y gwariant ar ail elfennau. Bydd eich mewnbwn chi yn ein helpu wrth i ni bwysau mesur sut i baratoi gyllideb gytbwys ar gyfer 2026-27. Felly, diolch yn fawr i chi am ymgysylltu gyda ni a rowch gynnig ar ni.